na gete sabo bongo bwane mingo tirimbo kibibi ngo ikabusiga agocha gochata be na iba kurwali achambwata anyiregi ando ndeta yo kondusi chikukwere chera mali ngatiga achanga bera busonga au kabere wike moiga kayo kobere ri busonga karwa ikabusonga busongo jena ono ina mwete mbecho kara busonga indagera ngo kwaringe free indagera ngo ngaringe free okoya nimi anene kera aigetaga aganseri bono kuruka pibono ono nari naigwete mbuya na ninyekora akaba bono timbo atimana nse bugimwa weze mbo atimana esinde ngo kwarigania ime ase podcast itio ya tukwanirane ase omuruguri ritukuria rero ngo kwarigania ngaswa ime egere tugwatiranamo tugendamo egere tuigwe aria gukorekana aria abantu bagwetera ngo kwarigania ngano bora tukingana eno gwati story utagete toshe usuthaite kwanirwe igutwikira nawe iguturikira gose ochase chops chito chire egere tugunyare ko batukoya story yao pero mbwato mugeni na studio gaiga korokwa Eric Nyachae mwana una wate story orurare Nyasaye umurusigare kucyare gotwerera mangi gure ime podcast ito ya tukwanirane ngucyuri kwigwera mangi ayara chikukomo yo nayo kumanyanga ekerugwa tugumu byankaga ari ekerugwa tugumu byanyumba garia tigakororanga abantu mbali bacandikita abantu mbali bacandikita batabwate nonasi bakorara batabwate kindi bakurira kini Nyasaye kakoire inyora bandi bali batabwate Nyasaye nakiona Buyande tebango buyande kabisa gukwarigania ase omurugire tukwanirane ase podcast ito onyare gotwerera amange tutaibe marieta nga yoiboire abaiburi ba umbaro ngaki koiburetwe eso ango turakwana ke turakembaka ene mbaka ya tukwanirane karibu sana kuyamono Pastor Mary so kongarigani chenkoro kwa Eric Nyachae na muigure seitonge umbu sakoro kuna ritaro kinyoroge koro kuna Kenyambi ritaro gali noni boire nde umwana umuga koro kuna Chason umoi na mama koro kuna Alice Kwamboka gali noni boire so muchiurio kyompu mwaka kikoibore tu Eric ni wire 2001 okay ndoje no mwana uri no yoyigora ya ndoje no mwana bono nayo mutangi mino gusabana bandi mbaroro barabanene gukobwa abandi mbaro baro ange batatu kuru ochimaga barabanene kumbo kuchimutuga atari mayaga bona bagutanganirite batatu barabanene okay mamu mino igo nayo mutangio obe nayo mugati njendo yo kane ndo yo gatigati minto tole abana 6 mbogi makiwa kinirite ase umuchuria kiagera kana kumirite ngakina kumirite ngo abwate mechande menge sana no mutari ukurigereriga na bari koranga nuri mechando inki kiabete gotape ndusigi kiabeta subugima bwao igacha guikira mbaka kwaringi nginche na konyorete nangu kinaiga kindo mokeiga mamu bari kuiwana no mse sengo nywalenga maru bari kuiwana nere nangu kinaiga sena kina na nyora nonye na bana aba minta banana ko bugima buri warenga bokong mbai abatamire bachire abantu bakinire bachire bibarwa byabo gochikoirige ribono mbali nacha nanka ono jabe tu muchando kwanza nyuma kana ibole tu na wate miaka ibirega mama nantebeti na tarite ngaika gatara na ande ngaira nanse ugatareka kemia kerenga agogote kanya nangire gota
konya na ikire no mwana aguchaka gutara no mwana akonya gutara konya na atarire lakini ga na atara myaka yu ibere igetato konya no mwana ongere gutara bona ngaira na nse na ndenganya kwabura we buna umuchando renge amaisane agatiga kor no koboko kwane ninde koboko nukuguru koroko korengo iga abantu barore okoboko uko nukuguru ngora ukubona koboko kukuru igoro na inse inkorana ninde paralyze semeyemo bona alafu neri soria neri mo ryo kuri yani okobe ndiri korora ono gutumia elimo igo bono paralyze tio kugoro ko gwe gukorio no koboko gukorio no koboko gukorio ni liso bono ni lyokori tali korora serio liso ko ndiri korora igo buli change ne tiboni binde bichange neti na bakorora na nindi na won korora na singo tumia but elimo ndiri korora dira pi kabisa ndiri korora toda okay ebone kerwa swete kwira nete magana ndo gaswa kwagura muchando kimamo minago tebo urenge ukogere tukaira nansi ngikia miseti asumu biro ni mamu minuta chiti chisindani mamu minuta okolete mistake usengi kiarenge mistake mistake wono ngora wolinde mama na muchando ngayorenge lakini tagontai ontai no muchando chitetu wanu boroire ti bagatema kundwari ati gasinya enda mwanya tali bakabataina riso rira nukuguru yabere igobono kura butakunyara kugwena bono ngandi gwachite nande bono waswa butara kero mamu minako gotebi ikakingana ngakikwaire tu waswa butara ono kibako nyaku ndwari go mwaku yoyo moigebere ande nali na nyata gutara ngono na nyata gutara kana ikirimi aketotene ono nali na nyata gutara batriende ngaira na kanyago agonta ina kanyago gutara nkaba igobono ukaba gusugurio kugorokomo wono kururo kugorokomo ono kugore kugusuguri no koboko ngonyarure gokora kindi ngonyarure kubwata kindi no koboko gugukori bintu mbirona abwate batitali chitaika chinyinge tingo iranga kinyinga ko bambwate chitaika yote chinyinge iga ande tingo nyara kuburi bintu bireto bwate chitaika iga no ande simi anye bwata sininiga no koboko akanywa yagure igo guika kwaere ruchingurupi ibono chingurungo bwate no kugurulende koroko kugorokora kuna bongo tarabuya kora kungori ko sumbwa Jirende yonse batiriende nabo kolego okay so bone kerwa cha kwarwa liwa ugachoka bwena ugaswa school na bwenete gaswa school bati ngakie yubono mama ari ko genda sobo boirana ocha seito boirana ono tinyole tinga kingi achoka somo namenya namenye ubuiri ngiro ubuiri namenya nacha seito inge kogera mamu minari kogenda nanduira no genda nanduirani ko ba chiseye babwate no na tata bakunye kurwa no fyof ono nje na akabona agachire ira na bono nasomete kanya gusoma igorende onyiraga na bero na soma kego onyirani na school nande nairora one kanyire ngakinta baga tinchete gukora school abana abamino bande barabumba no balengo soma balerie kono kuirwe mechi gusina barawe baseri barabubono na barawe basereti okoba kanye baraurenda abande kanye babira banene ya omai gaika form 2 agatike school akaenda Nairobi tanya kuirana mpaka bono mumanyiti asali ntumanyiti asali batirende tanya kuirana ngogenda muri mwa kumutarira nawo ngumutarira twe nande tarikale mbwango igatwanya gukwanene kurua gachite kurire myaka 10 tanya boje nkera kumubori nkeko era tali gochanga ago totaina style yani musaka muitire umuteino mutebo mutugo sarikire ibinte binge one akagachiu akarana mbya agenda
ta tigagenda chiko kari bintu bya guchisi ko bugima bwakonye tirende wangoiga after na iranaka nari anya wakesimi anya gutokwani aba bande barabunga ibakare aba bana bamina aba bane nabande bali guchimaya babiri bali guchimaya abana bakumbwati babiri n'abanene bali nabarabu barabuna banana mbali school barakora bado aba banene bande barabunga ibakare mwana baro bali Nairobi babiri naro oya more babiri na barabumbale gusiya kinirende bali barwa barwa aba bali Nairobi na barabungo cha bali gusina barabo babwatete mu room abo bambali go cha so mube goyo ko baita uri amanana naro chietupi naro uri Nairobi iyo kabere nara Nairobi ari yara ngora acharika ngora achari bono obulima bwo bolema challenges kibubwate challenge ne chinyinge akoba nje igetenga ki na umusaga ndabi na ntintete ko korora bana bana mafu ko bumete challenge nyinge akonyana tuli kunyara gwekorera ibintu biriganiri to kunyara gwisibiri na yanga buyaye ebintu mbiro tanyare biro bono challenge nabo sachindo montaga tawa na kende ngeyo rangonye akabu takiro korero wate challenge chinyingi chindo muntu na bako batenga muntu na bako gwoka na imbosa iko tamukorera tikende wate challenge chinyingi ekero bono kwa gatiguru nari kwaringe goituma mu mina karaga gutigire mechi gusino entato minare gokonyoru goita nche kere imechi gari na menyete bwanti taga mbaga ngunire lakini wana kera nguchanga ndio konyano umuse kungita ofyo no nyenta kole tikindi ngaki woko yani rende iboko biromete biyo umuntu oraku umwana na bwo ko iboko pati wanu stainero raitu muntu yani kuiranana ani akuguita paka kwa bimba akanyitire sana mpaka na bimbo motu wanyo ngita yani yako ngita mpaka nasi nyikota no nari na roje na tinguti kana igetekera sei kwana kumikana sinsomo boli datingyo komboli usinkinko ko serete maybe ligoso ndikaroro rwako tebinga yaya ligoso ndiriga na muboli tirenda agantai na chinga kichi ekarari guitego kwa bimbaigo na kamuboli akaba tingunya kumuboli ko batari go tago ntegero ko bono njeno mwana tago ntegero kero kwari guitugo ngakikwari kuigwa ime yao ngakikwari kuigwa kwanya guikachinga kigunga gotagete bwite gose gotagete oruenseiga anene kera aigetaga aganseri bono kuruka pibono ono nari naigwete mbuya na ninyekora akaba bono timbu atimana nse bugumwa wenze mbubu atimana esinde na rengera tina nyekore ndwese batirende tinyigete gwekora ina kora kira seiti ngachanga iru Nairobi ni ango yana erangira Nairobi kanya komenya mwae ni yateka chia eramenyete nchemenyete ngong kanyira ngong eramenyete Kipra kanya komenya mwae yana nya komenya mwae nyakango nyakayandere nora bugima mbobeti raisigo kuba gari Nairobi era kamenya tasa kamenya tenjenga menya ta ano ono amagana indagera na wagango ngei ko batari kondatira igetega tege kondatira indagera ono Nairobi gari agango ngea ndagera teyo chianga ngobe kanjiyo tali kungakana menya tabusaiba yani ngonyara kwaringe gukora gasinde bona mnakwira muno bokiateka nimeto bokiateka rasi myusi bichi nyumba chiri wabuse ngonyara kwaringe gukora chigasichi
tabwate nyomba chiri chikomboire agachite tu nyomba yae ga okay wono na menye to tu no ebinto nagakorire ororo na no kunya guciarire metamaje kora service ko gabuga na bintu bya tu begete nyomba gabu kurenda tu nagakorire gasi ingor muri ko konya bono gusiuchianga kiagera bono ko kuri kwenyara ngaki kwali gwikagwa kuruga ngaki kwali kwirugira ngorugande ngorugande na ngoruga bukuma si na ngoruga bukuma abantu babere batatu ubungo nyara korinje akini abantu bange kurugira liko gusokurugire gasi gose chiko okuruga liko ati echiko na echike wonjanda ko bwate chiko mete utaka kwa bwate ndo ko bwate wana ko bwana chabone na karugi na rositi gali anu isiko ngorugero no yaigetero goro na yani nkaba wono asa gaika talibonchali ona talibonchali rogorali kaba wono kingonya gukora mchengo rogorali mchengo ngakikwala gukora iki mchengo abantu mbarabaya abantu mbarabaya na abaikoyo nabaya chena gakorire mchengo cha abaikoyo rogorali abaikoyo umuntu nabakongana iri nyombe kwagacu nabuguri amaje nanya gusiariraga aliese kwanya gusiara se nyomba tetewo se nanya kweraria ebundi amaje so muchanga mukeyo tinde ko buguri mono yani tinde ko buguri muchanga umulito ngo buguri ngora uri amako mu gusura ono kaberoro na moteti na kyango rende bono kinaje gusiu Nairobi ubugima kibwa ngonyeire kuri gusina no roche na ngari tore ntoli kwenya so ngangire akirende tin kole te school akirendo tagongonya ninche we konya guchuma yebona motei na moteti angolera na tete nyande school yoga chora chigari guchiaka chirangi na kurika marieta como taina kyangolende nkorera igana aigete akanga kanya kogenda ine miake nganya kogenda lindo mwako ngomo taina kigaki nkonya anga motengorera iga akagakira ndenga janga mutaina nyigorere du kanwarengane na para yosikiga nyakwoni bintoro erinde naboko nyorana na konyire mambi bado naro akanga ande ngajanga mutaina bono no wate chu welding machine ndetara nyire skuru nyegere chana bongo nyo kuna iga na boko nyoro muntu nde onkonyire twakorana akanga kerangete buyonsi myaka yekebere namata tinga nyafe antrimbo kengenda gusi seito na kingo chikukwera rongwero kanka bange sabali gaenda mwa Nairobi mwa Kibreru Maragoba Friday yarenga mutanjente tombe ke gali Maragoba ntrimbo kenje gusi kaikankarara mwa ametangete ntrimbo ke Maragoba ngiye ko yarangete tingo mai Maragoba nasomerete sana akiya gusomera bono aganta ino muisi monene murusi gusi aje Nairobi anyenenere ange koberaga airane guchigusi achikonyom medorika yodida ikainga kiyugonyo nani jera batu biragaraye imyakere ngakwarenga darenge just around 18 years nane tindengere tikwanza maganayi agansomera gabu magana agansomera nje
nkarara rindi naganite nkarara ando mete ingorara ustiri ngobwete tinda iritoro baba guys nacha ti gano nya karango tingo manya njya bangito igai kamambi agante ibono sibi ta nyanda ngori ne gari trimbo EPP nera nakamota biriange nyebeke para enya bonkorere kasi Nairobi aje wegende ligusuri ko muntu akogende ndi ko muntu takanyetumira anangarana akanga kere ritukerwa gontirimbo kiuche usiaga nte EPP nerega tete ngoline rie gari wire busi nkamukani nkamutaiga kyango emyaka nawe rirega ibere EPP naga kusabironge nkonya gari muine sinamnyata kimukaga ari ngong kwangeta ono nje tintageti ete nagete saume nagete sabo bongo bwane mingo tirimbo kibibi ngo ikabusiga agoche bochata be na iba kurwali achambwata anyiremi ando ndeta yo kondusi chikukwere ramari ngatiga myake yebere akanga 1500 yafayo agakani ga 1500 Chogo koleta gusi. Chogo ndeta gusi. Tako atino nebe sukunyura kende njira. Tange atino nebe. Nonya na gachayo ranyure njira. Nonya entera bayo kade na ta dina. Ne no anta dina ngo yawo akani 1500. Tange atieru entera bayo ne ro ya gusi tie mie kanga. Yerinde ni nywera na ne so danja. Gacha gusiyo. Bono ngakiama nyitokuru otenge umbogo ikira. Kiumbu. Ngakiama itoko genda mpaka anga gaki. Bono se itokuru kiumbu tiria ale na bongo tano ko. Na bongo tare ngentama 20 minutes 10. Bono ncherende ngacha gusiyo. Ena cha gusi. Bado tinje tikaendaka. Netengari bado na tige bono tinzi na sara tukuro. Awatangacha busungu. Karabera. Ligo akarako koseri kurumwa etubwatia sogochi. Timbo atia singo. Inko seri 3 minuta gutageti. Narure bono Nairobi. Karure gari mugoikana kikwarengerete. Jera nengerete nyuche. Mbana one chokare tawo. Gacha ngaika kiumbu. Kagenda kwa ngaika bukana ika kiumbu. Karara kiumbu au. Garara mwamu. Garara yani nganya butara bukie. Okay. Alike umbugoeta. Garua roreke mambi ngacha busungu. Busungu na kyo cheto ne jibesa tubwate. Songe na darete kuruke umbu mpaka kuruke umbu mpaka gocha busungu nokuba. Kuruke umbu mpaka busungu. Darete ngora. Ngaika busungu. Ilikuwa alire kende. Abutinda alikende. Emi elina yetu. Elina era mbwata. Tinti yetu kwenye tumia kurwali. Kachanga bera busonga au kabere wiki ya moiga. Kayo kobere li busonga karwa ka busonga. Busongo jena ono ina muete mbecho kara busonga. Nyo kanya kotara busonga au. Ono rogoro tindu etina yanga. Na chitene yanga yamo. Chianga ngekarwa te chianga cha utabori teriki. Chianga bono na bwata kanya chiago tire chinde na kare muchengo chieri. Obe. Muchengo eri nera yaga ngonyire na ragira. Senza chinde na ragira umusani wane ga Nairobi. Ono. Nya kwaro siri abasani boke. Ono njenga trimboka. Yes. Busongo. Kanya kaberoro. Kaberoro ri wiki yamo. Kara stili nandi njarango mbule. Ande ngarubo songo chitoro aiga bosonga kerkwari ngororo ngikware gokora wachokora ngakikware koboko yani ngikware gokora butuko kware korara gose kunye gusurura ngotara kinkorosa nenda narara muinali stage eri chigali china na rugorariga ibanda mpirari biyo kwanchianga narara mari ona karari embe oiguru mambi yego ikaiga nande naga chire naro le banda biribire kurunse bibekera niri gambiro kanya bibire kabira nara kurunza kabera orore gwikia yemu
ngarosa na gusuma akikwari kuragira bone kiagira kamikali na kuko bwatingi gwagakorerete wone iri na riete ritukeri meka iri na riete gari rituke wone na kabeire njana wono na gatarire ci hoteli ose ni nyoro nde bono ose na nkonye anya no ni ndagira ndi ana muntu tayo ko nkonye gusongo kagwata ngaro ngaira na kiumu musani one na urenge kiumbu ugasonire ciyanga karamweresa intungu eteraiga cha agacha kanyira mwa gachiko kunyakoberoro nyakoberoro ri wike yamu bere igumutinyi cha kanyorera musani wa agacha kanga akagasi na kanyagokorire akanga kanire 200 ituko kanyagokora yo ngachangaru au na gakorire showroom ye ukoni biro chana kaberi roro tu togo bikoro simulia le toro na kaberi roro inde customer chigocha na rangiria manyana bacha ko nyakogamba na bari bategete biro ono nche nganyagokora gachangaru enda gukora hoteli ngasikio kora idikio tanyara kugwata kindi hoteli na gasibirie bintu bonyaro rusibie bintu ngwisibirie aji ani bintu na bongo sibi bintu ngosibinde bintu byo kurira chianga na bongo sibi hakio gosibiriki wane ya bide di manya gosibi njena nje no ndoje ga chianga cyane kirabete Nchengo isiberi. Tali mama tali onde nchengo isiberi. Na boko sibiyara ba. Na ngo sibi bakera. No igo bintu no bono na boko ari kunyara gosibi. Bona nje bintu na ngo sibi. Bintu na ari kunya gosibi. Ande na pangusa chimesa. Ande na banga mandasi chikaba tikiri gali. Nje na ariko banga mandasi. Ngo akanu kwali ngeire ngabali go wakaniriki. Yitoko yisa akanga kanire. Ritukemi. Ritukemi. Na akora kuru saa 12 mpaka saa 4 ya saa 5. Chebutuko. Ande nona kararire hoteli yeyu yagwate room yokora. Endagera ngo kwaringe free. Endagera ngo ngaringe free. Okoya nimi. Ukarangu boimo wa afadhali mbora afadhali. Afadhali boimo mbora afadhali. Wana lirio nyoreta liri. Ningo nyoreta likyo chandike galine gasyo. Line gasyo gakora. No, we kaino mundo akore gasi riki. Ayo. Riki. Oye, njera konyoreta matangari ngakorera mabira. Nani njera kwa bigite chiangeri kominda mwana one. Ngoro kana kwale ngomuntu. Ose na bugite ngane ngoro gete imekwarwa, wacha matangari bakorera mabira. Kote. Omete bono kere na kanyogokora gali hotel basa kalikane na kaganya kugase. Kajang erinde nje studio nsoke wata. Hotel akori. Bono ringo nyakoro hotel na rina abasokerati. Korama ya kolina kutangane takasoke hotel. Tetari kaga gwaso korama ya. Mamu mino na tatu mino kaiba manyitu kali mamu mino na bete na acha na gukurigia amanyu mwana wenga yali mama tabeti na acha igonere konyoru kuro moyo na eta gutagitinero gwate siri tatu mino bona konyo wano mete ta kanyariro muse bona na tayu muse ta koi ucha mama na bororo wako lakini eli kimamu mino nabo muoro ete to kwana sepro kasi to ngaki no nyumuntu nabo muororo umwana noyo naba ekerema ngaki gutuguto umwana wa turu chikuliya so umwana egera nabali baisiko gali bakoleta abana bana bali batari kwenya bwate challenge cha semibire yabo tibacandika buno bwacandikire riki mamu mino natemete gukoriyere gusateme gukubwati sinakugurira no nyene ne kebesti ubekiriki ekiaye kana konyo Tiki ayi mama ta jagara wata korole kwaringe gasi na kumiri mama ta alinge nacha na lina chete Nairobi anga ngirete Nairobi akambwa tukirani ono ta alinge nacha akaira abana bali abake ono ta alinge nacha na inji ekerta tu minari kugoitango ngo intervene alenge agera mukani ta gwite kiagera na roche no le no bolema tali ku intervene abakuligere bino goitu na bakuligere tali ku kwana kendi kyonse
igo nero koranga konyoro kwa murure mo ciana manjire mbwata magoro cinyinge na ongo goro cinyinge sana chia kwanyorete cinaga itiru yani bari kugwita mpaka kwatwara ciarama ciarama njire goro cinyinge ke bono mwachite mwaikase mukari konsie na 3,000 bakora reconciliation na 3,000 bono after riri onyorete riri ochagete kondete bono ngachanga hoteli ngachanga sobo mwisiku wa mama agachakanya bono ngasikobera mwae bono kena bera mwae bono riri ngonyagotera riri ondetete bono gotera korie nasogeti nachete somusani ona bini kwanza nade kanyatinda mumanya inakamuibure amatera aya nakaibure te omuntu oyo nawo insa chinda rankonya achanga nde studio na bwate chibesa nkaigo amotei timbwati besa kininte tonkonya aganta tinde tiko charge tigangu bugeria hotel okusa akambugeria hotel okusa ono nkanya ko gotera matanga tanga ono abangarana abantu bangire kugwanja ono nchenganya kukubugi gatana tinda after nechi basakini sinya sara nkonya sinya sara ka nkonya mbuya gaga kinda beigo sida teyo wala okerusi moyo ayo ugetukutana watewanga liko balibe wana tigagi liko batigalibe okay bone kero riri nkonyorete konyara gwatwarire nyumba mwe gose konyariri ngayo menyete riri bono riri menyete hoteli ikaera hoteli yanga yokurara hoteli yabwate room ya mega iga na karariro omonyene rende nero kaberi roro kibono kera ndeta ante bona no kurarira ganyega mambi koimuka twakariga gasiga ono igari no nakaberi kanyakobero riri onyorete mitinye wetete tungarwo kaenda mwanti kabero na bero na nyagotera tanga ya bantu bakanyikunganja bakanyabunsuki yubunsuki bona kaya nasuke ngaende kanisa riri nabwate kanisa stiringo yanda ngaende kanisa ngatere kanisa bagakununa inje bono bagantaina bono noko beraga into toje torore stoko gokonya bankonyete baje to bagayanda ka bagakwana n'umuse bagakwana n'umugambi support support kangorera amabati into binde keli nakonyota nyumba nkwa bwate riri nabwate kende kwarenge furiranza uko nyagwetana na ngoja gwetana bono bagaguchangira amabati 3,000 nachitagancho wagache inka tata nanje tagaanje ngaki yarengi mpaka agachaganja bono ngati gucho bwagache tekereme kikiane giche kyagache ono arangire tigu ya office nategete riri kanya natakire bono kanya natakire nyenda office y'abana bono nyenda uchuko mustaki ziko mustaki lakini kaya naende kanisa bagantaina tegatugusugulikira bono bakanya bunsugulikira bakakwana n'umugambi agachakarangira ku police yararangira ku police agakwaneru agatayibuna toli kwanje mu muroyo noyo totabi natali obuli ali tumanya kinina naye kwa muiboleta totabi kuna ngakyuta getenera totaina kido to nakyuta getenera natali wato kubusuguma mutu renda kabumuntu muya ande agatabu tigira magana yabwata kaira naka okay bone kirira nitenka ngaikwali kurara before taragacha mwa ono mama mu minota abwate nyumba ono tindu etiari tato minera ngaya karade kwa ni na abwate nyumba na abwate ekini kera igwobororo kera to seli bono agachaga chitagura chonse
Mbake yae ngayera ari kurara ngaya agatiga chikoni nera toga utire bona yakagia kurara chikoni agataga chikoni mama jona murigeria magana nara gutenga rero sempre askasi yetu ne watama agatagora nyumba chinene agasoe chikoni onye tari okoro gweki ningeriki rada aki doko bwana tigo mase no koro no ani sababu mundu bwato birangeri byatari gwetigarire ndere nyumba yaye na anya kurara ibi agachikoni akungakikangana chikoni yanke ube ninche na watesi miane kangana na kunyora kiyamba batia nya 12 agantaga sini ari kwemigiriri guchimba ni chinyumba cyatagora ni cyamba bati ose cyuba nyanza ese amabati cyari akyo gozinywense yugadi agata mama bati akawani gusaka ire mama bati oneti onisikie akanywera chikaera yabirichana babigita abantu chichera birichana basibeta abantu chichera mata abantu mbare bichimbinto bineiga bakoranga nemegano nechi story but they are real stories because ebinte bibi yapeneti aso umwana yo ngatatu umwa bagatagora nyumba cyabo cyamabati agaswaga chikonya gasinini akemigererio roro oselirie family oselirie abana baye oselirie umurugyoye utagwire chinyumba ere gwiko manyene tabwati amabera aso bugima bwayenga kitigante ali nyumba ni nkunda atinde ku talibo wana karamuira nago changa ngai mukora ririkyo ne bona gachikonya kumwaso eta mwenzi bona kete muira nitechinga kichimura mamu minu usema mamu minu tangenti kwena nayo ukamubwati nchena na iranete akini kaya na irana akini no kaya na iranete manyinga tanga njereti yani nyira nali moyo banu mete yani ko weto karango kongenta go chabona ko ngenta togaja no mugambi akatora kyose tuja kwagacha kaira nangaenda bwantinga chikora bero bono mamera kama koirana kanya kugutana yari mitinyo yeta tontaragacha asaka chikonya na abana bono na abana ababe Jesus Christ bono njenganya kobera mwanti yari ko nje nari gocharo nari gocha do bweto rade base gugo gacha mitinye kare tate kanse kabanga bagacha bakangagacha nande agotera nguri onsoge tinsi abasani kolina kukwa bangusete mono akanisa ikagera bagankonya ono ende mubiso pona gateba na tigagacha nande tokuna mumuro koko mukuna yori ono ntomanye nande step wera imokibu nonche nkagacha mwana kanya kobero kanya weta chi studio na arachire chi studio chana nyakunda nje kanya weta chi studio weta nige sana yano jate ganko kanya chibesa igale nte chingonya hotel rayo mekutano na changa ngabaga nande ngabaga chire nyombe kukagachira mamu minogo na tatu mino amusacha buri agaswai no ngakiako gotebirie rikiekera banu mubisore ngakiako tekero kumwagachire nyumba na ndu tagurite chinyumba ngakiako tebo no batebi umwana onene saitani uriko kongenga agonte bina nsese ndiu tukwanirane nabo nabaretero mugeni one kurukwa Eric Nyachae mwana wetira mangana mangi mwigwete nga igatarite nanda kaira na nchuma itenanya kuigugo mwana ngutarari nanduira nansi bateri kyatarite imemya kebere nanda kaira nansi guchaka kwagura nandi uno mwana umorere lakini Nyasaye omukonyire wetira marwira mangi muruti nale marite na batobole masumo beroye na paralysis tensemeyemo
iyo tutaramanya ng'angi kiagerete no ene tamanyiti banyagitari mbabatete ng'angi kiagerete akanyora paralysm yega lakini abantu bali sikugaria mu bwata abana bo bwate challenge bunechi bo bwate oborema semibere yabo tiga ku street omwana ng'asingencho ale malete umwana naye kwa mwibolete umwana oyo na arorire abana bagwate challenge cia semibere yabo baadaye baituna abaiboli banegire tigwa na abaiboli bati baadaye nyasao cyo babyura buna byurire umwana Eriki umwana oyo be baraka gwetani no nyemba liba bwata amaguru bagutarabia oira nobe gusesenia oira no mwana onero ko kibesa chikonyori kurwa sale cyakora magendero y'umuci igo tiga ko cyayo umwana ngaki ngano bore mabwate nga bono kumunigire cyo kumusikira nyumba kumusiba kinyororo no morera senchiringi yato kumanya mambia umwana unacha kogokonya uno mwana Eriki bono Nyasaye mukonyira etiri chi challenges nyinge lakini Nyasaye omukonyire no moteri bwa matera y'inchiri amaya kabisa kigima alegaria sesemo ya YouTube amatera amaya umwana yagusisenia abantu asamatanga asemekutano 2025 Eriki zia bono taturi umwabole komoita nande bono oiraniri kumusesenia nkorenge linga imeyaye nkuitia linga nkikiagerete nari guita umwana nari ucha kumwakanyo na mwakira sabu kure bono umwana nande no iroirani guita tatu mwabuga tagurite nyumba mamu mwabakagenda sobo mbabwatese agatagurite nyumba akairana kurara chikoni umwana uyu kura mabera agateba yayo mwibuli no mwibuli umwagachiri. Can you imagine? Umwagachira tato mwabona amenyete nyumba iri batingia Eriki abagache na mamu mwabona chitakairana Eriki bia mono sana segasi bwakorire bia mono muntu tanga cyura atebya abantu siku bari bakonigireti abana babo ngamba bwatije challenge cya semebere usembale manete kwanyo umuntu asikirito umwana gusakumuita gusakumuja atali abandi bako bali namba kacindagera inkyura abatebi siku gari riri kamera yuta ukwana nabana inchi obaye advice chengo watayiga Sensei sensei gatore Nyasaye gutunga umuntu nabwate chisababo ko Bibiliya ngo tutayerena nyuma utara iguru kere kwa ngenda yama utaracha senda yama mumino Nyasaye nakomete na ka nobo nande no twale no chokoli gento gitego Nyasaye tagukubekoro gusaigo igento nkero ubekeire igo muntu tayo tabwatimana nse muntu tayo tabwatimana nse konyorana abantu balemafu nabo balemalete patirende ebintu yani nabo mbuya bale bongo mbuya bale bakorengera libuya nabo konyorana barakore ibintu ebindana gwetanya abali buya igo abana bale no balemafu sabantu bale no balemafu tiga basiru bakonyi akoba nabantu benyenjo ngwache tukaigwime ya ugasibuka ukabira tatu minupi ekiagera umaitana bura abagu karanza ko komororaiga kwa rumondo no ri ukangitire eyento gikire na meya endigitanirie imere na meya ngwache tukamwabira pi ugasibuke nkoro Chena muaverete namuaverete pi chenga tanya sana chenga njete tinga njete ko yachigu mono ingechigu muntu nabako gachigu ati tingo kora ituko tingo kora ituko ntara bira muntu ko bainse kora lituko nande bine bibe nakorire ebona njete ndi batakana beka gento wongo bwana etobo tutagutaka kwa biketo yanya bunsu yo ko banando no boroire tete mba free igonche na muaverete nabora nyole na sachinde Nyasaye ore kongete ligau elinde nchikokonya kamu guchimoina na ne chume wetu umorero ime yama ka wechuma ona nabora nyana Nyasaye ore kongete asa elinde nalina inche usko nabo muntu. Asante sana. Ikina lego kubori na iguru ya wakorera igwa ngayo wakorera bono igigasi ya Nyasaye. Ekanisa ne korokuna new beginning kiumbu ali nongo siriki. Okay. Kwanyorire people. Tipado. Teranyora people. Okay. Beti oyo nde naro lyo watabana se Bibiliya
tatira ose Paulo akarega tena na to kunyara na gugutiga lakini gukunyara kobaigo bona yote to wabuna Paulo otete kobaigo eriki ege tora tatia sa ete wese ke babu ataya kwa baboire babu ataya enga kinero na ra kwandire ta ga musika getaiga aganta igobe sana bati bono ko ragungatira wagwo moyo diga anda mete mbaga gari chegecha pole sana anda mete paka na nje ngecha ani akini aguchaye takuliritia akaguchaye aganja lakini to kumoyo mwana ona baisike na abange aba bako kocha abantu para bono tinta bono njena tete ya tiga ko babuna Paulo iyo muntu moko pera no matishinga kimucha gukachireri kione ine advice ngo kwa ni podcast yetu ego ya tukwanirane ine advice ngo kwa na koerera ni bali bandi bali sikali ngachinga kinchire chiguika you need someone in your life mutage to muntu maitengo cha kogotule to cha kobo musa eliuka gocha goikora asoka nitia kamwana kako na kugoetana nako na kukulira nyumba gocha goikara asoka nitia musubati go kwanira birengere byapo muna inwa basacho matemu kunyara go maintain na baswati go gachuri people naro ruarua ondro nayo tararo ikira ya saya ngo nguli ali na masabo na kole sasa ndio mutumu sawa sawa endo chinga kichito chaelire mbia muno sana basi bono ayuri kwali guturigireria enteto ko requesting ogende gari sensome ya YouTube you like na share na bo you watch story igano watch no ni chidaika 15 ni chidaika 30 nyasaya na gusese nikura ncheto skatonyegera ayeto watch ime podcast ito mbia muno sana yokora turu murubilio kolkonekiro